Avel in hiche YouTube channel hin nabon un kahin lemkit uvin ahi. Insung nomtah man theina dinga, het dinga thil khohtah khat thu a houlimna hin nei nom kit uvin ahi. Insung tamtah boina le kikhenna hi te le mo kikah kihetthem to lou jeh ahi nom in ahi. Te le mo kikah chu aboi teng chule khat in khat kithemmo tona hi nasatah in aum jeh in, tepi tepun jong amo themmo ding tamtah um a, aseisetna ding tamtah um a, movin jong atepi aseisetna ding tamtah um ahin, kithemmo tona ding tamtah um ahi. Hinla het ding khat chu, khat in khat ikithemmo to jinga ahile itia kihetthem tona umlou ding ahi. Tuni hin te le mo kikah a het dinga thil khoh phabep isei nom uvin ahi. Amasapen tah in tepi le tepun ahet ding isei nom uvin ahi. Akhatna, tepi le tepu hin mo anei tengle amounu chu achanu bang banga agel thei u angai in ahi. Achanute sanga, amanin ahin sanga jong amo chu asungse jo diu, akihettopi jo diu hi ahi. Tepi le tepun het dinga thil khoh chu kamounu hin anu le apa ngaitah ahinga ahin dalha ahin. Chijeh a chu tua ka in a ahung chena kona hi kalungmonsah ding, kalhamonsah ding ahi ti hi akihet diu hi ahi. Tepi le tepu hon phatecha het diuva kahin seinom chu, ijemtin namounu chu nadeilou khat jong ahithei e. Hinla nahet ding khat chu nachapan deitah a damsunga achenpi dinga ahin kipuilut ahitai. Hijeh a chu ahin kipuilutna kona nachapa ji ahi a kona chu nadeilou tah numei jong chu nadeipen nahisah thei ngai ahi. Nahet diu khat chu ipi ham itile, insung tamtah a tepi le tepu kikah boina hi, tepi le tepu hin, te hin amo chu adeimo behseh jeh a chu aphalanga jong avet theilou, ngai jong angailut theilou, pa jong apachat theilou hi ahi. Het ding khat chu ipi ham iti ahile, minu mipa hijongle hen, ichapa chun ji anei teng chule, ama ji hija, aman adeitah chu akilhen tah ahile, ichapa deipen chu en jong ideipen ahi ti akilah thei ngai hi ahin, tepi tepu tamtah in abolkhel chu ipi ham iti ahile, achapa ji chu adeimo behseh jeh a chu amounu chu ngailutna jong pe theilou, deibol theilou a um hi thil dihlou hile ahi ti hi, tepi tepu minu mipa ten ihet diuva kahin seinom hi ahi. Tengle abana kasei kit nom chu ahile, minu mipa tamtah in amo akisukhelna hi adei behseh jeh jong ahi nom in ahi. Mo chu gadei val a, gajabol val a jong kisuhset thei hi ahi. Ajeh chu ipi ham iti ahile, atepi atepu chun amo chu mo bol a bol talouva, sol jong sol ngamlou, hil jong hil ngam talouva um teng, amounu chu hung kichungto lap thei. Atepi atepu ajabolna ding chu ahin haimil thei hi ahi. Minu mipa te dinga kaseinom chu namounu chu lekha them tah jong ahithei. Ahilouva le mi incheng thei tah a kona jong hung ahithei. Jabol val lou ding hi ahi. Ngailut ding ahi. Amavang tepi tepu chair la kona kumlhah lou beh ding. Anu apa banga nakijabolsah jing ding. Namo chu nahou ngam ding. Namo chu nasol ngam ding hi ahi. Kaseinom khat chu ahile, mo tamtah setna hi atepi atepun adeimo val jeh ahi nom in. Te le mo kikah boina chu hi ahi. Alangkhat kit na kaseinom chu ahile, te le mo kikah boina hi tepi tepun amounu ajabol val jeh le, chuteng le, iti ding ham, adeibol val jeh a jong te le mo kikah boi thei hi ahin. Amounu chu akisuhset thei hi ahi. Chujeh a chu tuni a hi, akhatna iseinom chu ahile, tepi tepu chun amounu chu angailut diu ahi. Chuteng le, amounu chu phatecha ngailutna neitah a ahil ngam diu ahi ti hi iseinom hi ahi. Teng le anina a iseinom chu ipi ham itile, tepi le tepu hin mounu hi ngailutna neitah a akhoukhah ding, ahil diu, atilkhou diu hi ahi. Apachat diu hi ahi. Te bang khat in amo hi hil tho louva, aseiset tho jiu hi ahi. Mo seise se jeng, mi masanga amo demdem jeng chu, tepi pha, tepu pha hi naisai lou ding hi ahi. Mo pha kiti chu ipi ham tehpi tehpu pha a kona hung kisemdoh ji hi ahi. Chanu phatah jong chu atehpi atehpu aphat lou le mou phalou tah soh thei ahi. Ahilouva ahile chanu phalou tah, ahilou chanu khoh tah jong chu alutna tehpi tehpu chu achih ahile mou phatah a kisem thei ahi ti isei nom hi ahi. Tengle athumna a kasei nom chu ipi ham atile, teh hin, tehpi tehpu hin ipi thu hijongle amou chu midang koma aseiset lou hel ding ahi. Namounu chu nachapa jal a nachanu hi ahitai. Minu ching kiti chun, tehpi tehpu ching kiti chun, amounu chu kholai a aseiset lele lou hi ahi. Ijemtia namounu chu alhahsamna um kha ta jongle nangin ngailutna neitah, onem heucha, nahinsa nacha banga ina nakihil ding, ahilouva ahile ahil tei ding dol nami tahsan ho koma phatecha naseipeh a, ngailutna neitah a nakihil diu, kholai dunga seiset bol lou hel ding hi ahi. Tengle alina a isei nom chu ipi ham atile, tehpi tehpu hin amani chanu ho sanga jong amounu chu asungse jo diu, chule thu le la a akihettopi jo diu, akihavoppi jo diu hi ahi. Tengle angana a isei nom chu ipi ham atile, tehpi le tehpu hin amou hung kondohna insung chu agelkhoh uva angailut diu hi ahi. Amounu nu le pa chutoh kihetto jing diu, kingailuto tah a um diu hi ahi. Tehpi le tehpu nahet ding chu amounun cha ahin nei tengle atute diuva chu amounu nu le pa le asopi ho chu apute hung hiding ahitai ti chu ahet uva, atute khankho ding gelna a chu phat hung lhung dinga pute toh relationship chu phatecha asemdetpi diu, amounu insung mite, anu le apa, asopi ho chutoh a relationship, akiguijop nau chu phatecha amani damsunga chu asem hoipi uva, asemdetpi diu ahi ti hi tehpi le tehpu nahet jing dinga thil khoh hi ahi. Tuna bana mouvin ahet ding thil isei kit nom uvin ahi. Amasapen tah in numei hin ji anei tengle mou phatah kahi ding ahi ti hi lungtup lentah a anei ding, tohdoh ding lenpen tah khat a akikoi ding hi ahi. Numei jinei hon ahet diu chu chanu phatah ahi mana chu mou phatah mo hi theilou hi ahi. Mou kiti subject hi achom hi ahi. Hijeh a chu chanu phatah dan a kihe jong chun ji anei tengle mou phalou tah soh jeng thei hi ahi. Chanu phalou tah a, chanu khoh tah a kihe jong chun ji anei tengle phatecha mou hi ding dan chu kijil a, mou phatah soh kit jeng thei hi ahi. Kijil ngai ahi ti hi het ding hi ahi. Na jineina mun a chu numei jinei hon, tuhin mi in a gacheng kahi tah jeh chun mou phatah kahi angai tai. Hia chu katehpi le katehpu hi kajabol angai e. Ahilou le kangailut angai e, kahebol angai e ti chu phatecha akihet ding hi ahi. Numei jinei chun ji anei tengle achenna insunga chu kei hi mou phatah hi dinga kalsongdoh kahi ti hi ahet jing ngai hi ahi. Numei hon phatechan ngai uvin lang, insung kitoh tah numei tamtah agalutna a, anu le apa toh aji akhen, ajipa toh asopi ho akhen tobang mihem numei chun ji aneilou ding dol hi ahi. Minu mipan achanu alhahdohna ipi ham? Mou phatah ahina dinga, a inchenna dinga alhahdoh hi ahi. Nakilhahdoh bangba sangkil nakallhah a mi in a nachen tengle, hiche insung semdoh dinga, hiche insung kangom dinga kei mi mou a pang kahitai ti chu nakihet jing ngai hi ahi. Anina a isei nom chu ahile, mou kiti chun atehpi atehpu chu ahinga anu apa bang banga angailut ding, anu apa sanga jong akinaipi jo ding, akisungsepi tuh jo ding hi ahi ti hi isei nom ahi. Tengle athumna a chu mou chun atehpi atehpu chu ngailutna neitah a avetna, ahebol ding, atehpi atehpu chu khotona neitah a asinsah ding, ajen ding, aneh le chah abolpeh ding, asil achen asuhtheng peh ding, dammo veisetna a ajen ding hi ahi. Mou, atehpi atehpu jabol a ngailu ho hi Pathen phattheibohna chang teitei hi ahi. Cha le nao chunga jong Pathen phattheiboh chang ding, nei le gou chunga jong Pathen phattheiboh chang ding hi ahi. Hia chu, jinei numei jinei hon, mi in a cheng hon, natehpi natehpu dam nalai ahile, kei le kachate kajipa phattheiboh chang na hi, khang hung lhung dinga kachate phattheiboh channa ding hi, katehpi katehpu kangailutna le kajabolna chunga kingam ahi ti nahet uva, natehpi natehpu chu nalhaset sah lou hel diu. Nangin nahet ding chu najipa seh seh toh chu kicheng hih tang. Mi loi khat hi ji anei teng ajipa toh bou kicheng dan a um a, atehpi atehpu ajipa insung mite donlou um a chu. Numei in ji anei teng ajipa toh kicheng seh seh hi a, a insung mite toh kicheng ahi chu. Eiho custom a, hia chu mou kiti ahi chu. Hia chun, najipa nu le pa chu, najipa sanga jong chu nahebol joh ding, nangailut joh ding, nakihavoppi joh ding ahi ti hi ihin seidoh nom u hi ahi ti hi. Mouvin atehpi atehpu chu angailutna ajabol a khotona neitah a ajen hi Pathen phattheiboh achan hi ahi ti hi ihin seidoh nom u hi ahi. Natehpi natehpu khoh jongle olmo hih in, Pathen in phatthei naboh ding hi ahi. Nangailut ding ahi, nangailut jou ngai ahi, ahi. Phatna a najo ding hi ahi ti hi mou ho kahin tilkhouna nom hi ahi. Nadeilou jongle adei ding tah in hinkho mang in lang, adei ding tah in jen in. Ajo tengle thuche a jong kisei chu lem, adeilou nu chu adei pen nu akisoh tai ti chu tobang insung tamtah kamu chu Pathen in phatthei naboh diu hi ahi. Tengle alina a kasei nom chu, mou kiti chun atehpi atehpu chu kamcheng khat jeng cha a jong lunghang a anel lou ding, aseiset lou ding, akinahpi lou ding. Ijemtia Pathen ngai lang, natehpi natehpu agelkhel aseikhel aum ta jongle, kineosah tah in, mitlhi pum in natehpi natehpu koma chun houlim tang. Lunghang in thu sei hih tang. Nang lunghan chun imacha asemdoh jou ding umlou pi chu. Natehpi natehpun agelkhel angaito khel um jongle, mitlhi long pum in, he nu, he pa, hiti hi chu, tin sei tang. Chutile Pathen lungsetna a dim jing Pathen chun namitlhi lon chu nahin vetpi a, nagentheina, nakibolsetna chu phattheibohna a nahin leheipi ding hi ahi ti hi mou ho kahin tilkhouna nom hi ahi. Ipi la chu kasei ham, insung bang khat na mou kibolna ho jong hi ken jong kamu jin kathoh lel lheh in ahi. Hinla, nathoh lel man a chu lunghanna a nadonbut ding ahipoi, nunnem a mou hina a chu thilpha a najo jo ding ahi ti joh kahin sei hi ahi. Tengle angana a kasei nom chu ipi ham atile, mou hin ajipa sopi ho chu ajipa sanga jong asungse jo a angailut jo ding. Adihtah a chu mou pha ho khu, asopi, ajipa sopi hon asopi pau sanga jong ahou ngam jo ahi chu. Hiche hi phatecha jinei hon ahet ding hi ahi. Najipa sopi numei hile, pasal hile, amaho chu nakinaipi jo ding, relationship naha sempi ding ahi ti hi iseidoh nom hi ahi. Het ding khat chu mou tamtah ahi, ajipa sopi hon ahou ngam lou jong aum in ahi. Hitobang chu bol louhel ding ahi, mi mou a cheng hon. Najipa sopi ho chu numei hile pasal hile nakingamsungpi ding. Amaho chu najipa sanga jong nang chu nabel ngam jo diu ngai ahi, ahi, nahou ngam jo ngai ahi ti hi mi mou a pang ho koma kaga seinom hi ahi. Achaina a kaseinom chu ahile, mi mou a pang nahita ahile, ahilouleh mi tehpi tehpu nahita ahile, insung nomtah semdohna ding hi teh le mou kikah hi Pathen ging jing puma kingailuto tah a aum thei a ahile, hiche insung chu insung nomtah hi ahi. Tehpi tehpu hon jong namou chu nachapan ngailutna neitah a kichenpi ahitah le, chanu bangin nei inlang, na mou chu phatthei na boh ding, na ngailut ding ahi ahi. Tengle mi mou a pang hon jong, na chenna insunga chu phatthei boh na chan theina dinga, na tehpi na tehpu um nalai ahile ngailutna neitah a na hinga na nu na pa sanga na ngailut joh ngai ahi ahi. Tuni nikho a, teh le mou kikah thudol a houlimna ina nei u, ana ngai ho jouse, tehpi tehpu ho nahiuvin, mi mou a pang ho nahiuvin, Pathen in na bonchauvin na umna mun cheh uva hiche thuhil hi mangchan phatthei na boh tauhen.